Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al-ayat. Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasulunnabil karim. Wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin wa syakirin alhamdulillahi rabbil alamin. Para sadaya-sadaya nu sing kuring geus hormat, puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Karena di mana dina wengi ayeuna urang sadayana alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala masih kene dipaparingan kesempatan tiasa patepang sareng rencang-rencang sadayana dina tempat sareng wanci anu mudah-mudahan ke Allah Subhanahu wa taala dipaparingan barokah amin ya rabbal alamin. Sebab alhamdulillah tina momen ayeuna tanpa disangka-sangka, tanpa diduga-duga, tanpa direncanakeun sebenarnya alhamdulillah padahal Gusti Allah urang sadayana tiasa tepang biasa nu tarobih menuju kota nu di mana alhamdulillah tina momen ayeuna berkat padahal Allah Subhanahu wa taala urang tiasa tepang mudah-mudahan ngajantenkeun hiji wasilah kangge urang rekatna kali silaturahmi sareng pamudah-mudahan urang sadayana pamudah-mudahan di yaumil kiamah tiasa disasarangkeun samodel kawaskia tina kasayan amin ya rabbal alamin. Shalawat ma'assalam mudah-mudahan tetap dicurahkeun ka junjungan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan orang sadayana sehingga putra jantan umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiamat amin ya rabbal alamin. Saderek sadayana mungkin kita biasa panjang lebar karena wajibat oge cuman oge dijenuhkeun mau itu hasanah kana motivasi kami pribadi orang sadayana khususnya di dieu sing mudah-mudahan digiatkeun tina ibadahna mudah-mudahan dilancarkeun tina kasabna nu karasab sareng mudah-mudahan tina nu karnasul ilmina mudah-mudahan kenging manfaat ya Allah Subhanahu wa taala amin. Karena kesana Ustaz Idul Fitri mangga semangatkeun kangge babaraha mau idona dan nanti sabaraha motivasi kangge urang sadayana sing mudah-mudahan biasa jantan pegangan kangge urang urang sadayana amin ya rabbal alamin. Waktu silang tempat semangat. Langsung. Apa nom? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wa la quwwata illa billah. Hadirin sekalian, jamaah Jamiyah Manaqib Asy Abdul Qadir Al-Jailani yang saya hormati, yang saya muliakan, khususnya kepada sosok baik dan segala pemikirannya dan segala pemikirannya kita hormati dan kita muliakan, yakni Al-Ustaz Maulana Fadli sekeluarga yang kita harapkan selalu mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sehingga perjalanan kita untuk senantiasa istiqomah, mengkaji bersama, bertawasul bersama dengan Sultanul Auliya Syaikhul Qadir Jailani senantiasa istiqomah ila yaumil qiyamah. Amin. Saya sedikit memberikan motivasi bahwa yang kita baca Manaqib Syekh Abdul Qadir itu beliau bukanlah sosok manusia biasa. Bahkan laukana nabi ba'da nabi lakana Syekh Abdul Qadir Jailani. Seandainya tidak ada nabi penutup setelah baginda Rasul, yang berhak di antaranya itu adalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Sebab dari sekian banyak ciri khusus yang ada dalam diri baginda Rasul, sebagian besar itu dimiliki oleh Syekh Abdul Qadir. Salah satu yang dipertanyakan oleh putranya, kenapa Syekh Abdul Qadir Jailani tidak memiliki ciri khusus setiap berjalan di tempat yang panas, yang terik matahari, tidak ada yang teduh, bawah awan.
Sebab Cok Syekh Abdul Qadir Jailani seandainya itu terjadi, maka banyak orang yang menyangka bahwa saya itu adalah nabi setelah baginda surga. Kemudian di antara karomah beliau itu sampai-sampai pernah saya sampaikan berulang-ulang, bahkan dimanapun itu tempat majlis, untuk senantiasa istiqomah di majlis Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sebab para aulia itu sudah mengatakan bahwa Nabiullah Khadir alaihissalam itu pernah dawuh, man aroda al-falah di dunia wal akhirah fa'alaikum bimujalasi hati bimujalasa bihadal ilm hadal wali, yakni Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kalau kita sangat mengharapkan untuk kebahagiaan baik di dunia ataupun di akhirat, istiqomah untuk ikut duduk bersama dalam majelisnya Syekh Abdul Qadir Jailani, yakni membacakan manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nama beliau itu termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani itu termasuk Ismul A'dham, disejajarkan dengan Ismul A'dham. Sehingga dalam keterangan kitab Haqaiqul Haqaiq itu dijelaskan bahwa Syekh Abdul Qadir Jailani itu pernah bermunajat dengan Allah, sampai Allah menyatakan gini, ya Syekh, barang siapa yang melihatmu di hari Jumat, maka dia akan menjadi wali. Dan barang siapa, dan dimanapun engkau melihat atau memandang sebuah tanah, maka tanah itu akan menjadi emas. Tapi Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan, saya sangat bersyukur sekali dengan hal tersebut ya Allah, tapi kiranya hal tersebut tidak begitu bermanfaat untukku. Aku ingin sesuatu yang lebih bermanfaat setelah aku meninggal, kata Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka Allah menjawab, kalau begitu ketahuilah bahwa namamu adalah sejajar dengan namaku, sehingga barang siapa yang menyebut namamu itu pahalanya sama seperti menyebut namaku. Jadi istilah kita menyebutkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliullah itu jangan sama sekali dalam diri kita ada benak keraguan, loh kok sampai disejajarkan dengan Allah dan Nabi Muhammad. Jadi karena Allah sendiri yang menyetujui bahwa nama Syekh Abdul Qadir Jailani itu sebagai Ismul A'dham dan pahalanya sama seperti kita wirid Allah, Allah, Ya Hayyu Ya Qayyum dan seterusnya. Itu diantara Ismul A'dham. Kemudian kalau kita perlihatkan di antara karomah beliau itu sangat banyak sekali kita yang menjelaskan tentang karomah beliau. Bukan hanya Zainuddin, bukan hanya Nurul Burhan dan seterusnya. Itu banyak sekali. Di antara yang saya sering sampaikan bahwa beliau itu karomahnya kalau di bulan suci Ramadan itu pernah dipanggil oleh 70 muridnya untuk buka bersama dan semuanya dihadiri oleh beliau dalam waktu yang bersamaan. Itu karomah di antara karomah Syekh Abdul Qadir. Kemudian sesuatu yang sangat bermanfaat lagi untuk semua yang ada kalangan di sini, ya silahkan diamalkan. Ini adalah sesuatu amalan yang penting, sekiranya terpepet belum sempat untuk memanggil Ustadz Maulana, jadi bisa sampean langsung diamalkan. Jadi ini Syekh Al-Jalil Al-Bukhari itu meriwayatkan, barang siapa yang diganggu oleh jin atau kerasukan kesurupan bahasanya itu, silahkan baca Ya Hadratus Syekh Abdul Qadir Jailani 7 kali di telinga kanan. Sebelumnya dibacakan Bismillahirrahmanirrahim 40 kali. Itu asli jajatan dan saya punya kitabnya langsung. Itu silahkan diamalkan. Jadi ketika kita terpepet tidak sempat untuk memanggil sang mbah, ya, silahkan di antara keluarga kalian yang terjadi seperti itu. Tapi insya Allah kalau apa yang sampean bacakan dengan penuh keikhlasan, mulut yang jauh dari kata berbohong, mulut dari jauh kata gibah, insya Allah mudah terijabah. Umpama yang saya sampaikan kok mengucap ya Hadratus Syekh Abdul Qadir Jailani 7 kali sudah, baca Bismillah 40 kali sudah, bersamaan itu Bismillah dulu 40 kali, kemudian ya Hadratus Syekh Abdul Qadir Jailani ditiupkan ke telinga kanan 7 kali. Itu masih belum berfungsi, wiswaya ngundang Ustadz Maulana. Jadi insya Allah. Kemudian masih banyak sekali apa yang saya sampaikan. Sampai Syekh Abdul Qadir Jailani itu pernah diberi catatan, buku catatan khusus oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk mencatat seluruh murid-muridnya dan siapapun yang akan mengamalkan apa yang disampaikan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Itu Syekh Abdul Qadir Jailani sudah mencatat. Jadi ketika ada orang-orang di antara kita, sekeliling kita yang sampai mengamalkan manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani penuh dengan rasa cinta, maka apa yang dianjurkan para aulia itu kalau kita baca manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani itu harus dimasukkan niat
mahabbah li hadratus Syekh Abdul Qadir Jailani. Bukan hanya keinginan kita ingin banyak, segala hajat kita, kebutuhan kita langsung terpenuhi saja. Jadi niat mahabbah itu harus diutamakan. Niat cinta kepada hadratus Syekh Abdul Qadir Jailani supaya kita sanadnya mutasil diakui sebagai murid beliau. Sebab itu dijelaskan dalam kitab Bahjatul Asrar. Beliau itu pernah berceramah, ngobrol langsung ya, dengan para malaikat, khususnya dengan malaikat Malik. Beliau itu mengatakan kepada malaikat Malik, "Wahai malaikat Malik, adakah dari kalangan murid-muridku yang masuk ke dalam neraka?" Kata malaikat Malik, "Tidak ada satupun ya hadratus Syekh." Kemudian hadratus Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan ini, "Seandainya terjadi di antara murid-muridku kesalahan, banyak kesalahan, maka akulah yang benar. Sehingga saya itu akan memohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tidak setapak kaki pun akan bergeser sebelum Allah memasukkan semua murid-muridku dan orang yang mencintaiku masuk ke dalam surga." Itu janji Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka dari kita itu ya minimal 1 bulan sekali, walaupun ada jajahan setiap hari, itu amalan-amalan ya yang minimal yang ringkas. Ada Nailul Amani, ada Jawahir Samia, ya. Kemudian ada yang kita amalkan kita Nurul Burhan, ya tergantung guru-gurunya biasa. Itu jangan sampai kita meninggalkan menakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Itu mungkin sedikit banyaknya yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan bisa menjadikan motivasi kita untuk senantiasa menambahkan diri kita mahabbah kepada beliau dan dijadikan selalu sebagai ibadah kita yang mudah diterima oleh Allah dengan tawasul berkat beliau Syekh Abdul Qadir Jailani. Sebab para ahli thariqah itu mengatakan gini, seandainya tingkatan kita yang masih belum musul, maka lebih baik itu bertawasul. Lebih baik bertawasul itu dengan siapa saja, imam, ulama dan para lain sebagainya, seperti Imam Ghazali, Imam Syafi'i, yang sudah tertera dengan pengakuan para ulama-ulama dalam Kutubus Sittah dan kitab-kitabnya itu sudah jelas. Imam Bukhari, kemudian Imam As-Sayroji, itu kitab Muhadzab dan syarahnya itu kan Majmu'. Nah, itu sampai siapa yang punya hajat sebutkan nama Syekh As-Sayroji pengarang kitab Muhadzab dan seterusnya. Banyak sekali memang yang perlu kita hadiah Fatihah, kita tawasuli, terutama yang kita akan sampaikan itu adalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Mudah-mudahan bermanfaat. Demikian yang bisa saya sampaikan. Akhirul kalam wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas penyampaian daripada penulisnya. Semoga apa yang beliau sampaikan bisa menjadikan pegangan dalam hidup kita. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bisa menjadikan diri kita semakin istiqomah dalam beribadah, dan tentunya semakin hari semakin kuat iman kita dalam mengamalkan amaliyah kita dalam berzikir ataupun aurad, wabil khusus 1 bulan sekali minimal untuk bertawasul kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Tentunya bisa menjadikan suatu keberkahan kepada kita semua tentunya. Dan mari kita bersama-sama tafakuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertawasul kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kepada Syekh Abdul Qadir Jailani dan para ulama-ulama lainnya. Mudah-mudahan nanti apa yang kita harapkan semoga dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Terlebih kita mendapatkan maghfirah serta ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammad sallallahu ala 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 Muhammad ya Khabir ya Mubin ya Latif ya Hadi ya Alim ya Khabir ya Mubin ya Latif ya Hadi ya Alim ya Khabir ya Mubin ya Latif ya Hadi ya Alim ya Khabir ya Mubin ya Latif ya Hadi ya Alim ya Khabir ya Mubin ya Latif ya Hadi
غص السمداني يا محي الدين أبا محمد سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني إنا نتوسل بك إلى ربك في قضاء حاجات لنا Muhammadur Rasulullah Abdul Qadir Waliullah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Abdul Qadir Waliullah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Abdul Qadir Waliullah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Abdul Qadir Waliullah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Abdul Qadir Waliullah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Abdul Qadir Waliullah Al-Fatihah. اللهم آمين اللهم آمين اللهم انصرنا فحاج رضواني عليه ومدنا بالأرض التي عودت علينا وحيث ما أردنا وتم ما اهتممنا به وقصدنا فلنرفع إلى الله تعالى أكف الابتهال ونتوسل به ومن نتائج أرباب الأدراك والأحوال ونقول بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك بأنفاس هذا العارف الأكبر وسر الأبحار الوارث المحمدي صاحب الإدلال على البساد العندي وبالسالكين على منهاج الأنوار والمقترفين من منها لمعارف العذاب الأزعار أن تمدنا بالطيب أنفاسهم وتدني لنا من ثمار براسهم يا أيتها الأرواح المقدسة يا خطو يا قطو يا إماما يا أمثال يا رب وإن الجباء وإن الكفاء يا للغيرة يا للأغلق يا للسلامة يا أهل العلم يا للبسط يا للجلال والعطف يا للضيفان يا أيها السعس الجامي يا أهل الأنفاس يا للغيب منكم والشهادة يا للقوة والعزم يا للهيبة والجلال يا أهل الفتح يا أهل معارج العلا يا أهل النفس يا أهل الإمداد يا لصلصلة الجرس يا قصب القاهر يا قصب كيف يا قتاب الشقيق رب ابن ساكت العرش يا للغنى بالله يا قطب الخشية يا لعين التحكيم والزوايد يا للبدلاء يا للشياد السد يا ملامتية يا فقراء يا صوفية يا عباد يا زهاد يا رجال الماء يا أفراد يا أمناء يا أنقراء يا أحباب يا جلاء يا محدثون يا سمراء يا ورثة الظالم النفس منكم والمقتصد والسابق بالخيرات أيها الأرواح الطاهرة من رجال الغيب والشهادة كونوا عونا لنا في نجاح الطلبات وتيسير المرادات وإنهاء العزمات وتأمين الروعات وستر العورات وقضاء الديون وتحقيق الدنون وإزالة الحجب الغياحب ووصل الخواتم والأواكب وكسر القروب وغفران الذنوب عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله فكونوا عوننا لله عسانا بفضل الله على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمحيي الدين والإسلام من البلوى يا الله ويا أقطاب ويا
نجاب ويا سادات ويا أحباب وأنتم يا أولي الألباب تعلموا وانصروا لله على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمحيي الدين خلصنا من البلوى يا الله سألناكم ولزلفى رجوناكم وفي أمري قصدناكم فشدوا عزمكم لله على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمحيي الدين خلصنا من البلوى يا الله يا ربي بسادتي تحقق لي إشاراتي وستأتي بشارتي ويصفو وقتنا لله على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمحيي الدين خلصنا من البلوى يا الله الحجب عن عيني ورفع البين من بيني وطمس الكيف والأين بنور الوجه يا الله على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمحيي الدين خلصنا من البلوى يا الله صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمحيي الدين والإسلام من البلوى يا الله كما أنظرتنا ختم كتابك الذي عرضت فيه عن سرور أحكامك ووحيك الذي أنزلت مفرقا بين هلالك وحرامك وندبتنا لتعرض لثواب الجسيم وحذرتنا على لسان وعيد شديد عتابك الأليم فاجعلنا ممن تلين قلوبهم عند سماع آياته ويضين لك بامتثال أوامره ومنهيته فاجعله نورا نسعى به إلى عرصات القيامة وسلاما نعرج به إلى دار المقامة اللهم وسهل به علينا كرب السياق إذا دنا منا الراحل وبلغت الروح من التراك وتجلى ملك الموت لقبضها من حجب الغيوب وقيل مراك والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساك وصارت الأعمال قلائد في الأعناق اللهم لا تقل لا يدا إلى الأعناق أكفا تضرعت إليك واعتمدت في صلواتها عليك راكعة وساجدة بين يديك ولا تقيد بأنكال الجحيم أقداما سعت إليك وبرزت من منازلها إلى مساجد طامعة فيما لديك ولا تسم أسماء تلددت بحلاوة تلاوة كتابك الكريم ولا تطمس بالأعمى أعينا بكت في ظلم الليالي وخوفا من عذابك الأليم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد شفيع أرباب الذنوب وعلى آله وأصحابه أطباء القلوب وعلى أمته الذين كشفت لهم كل محجوب وأنلتهم كل محبوب محبة النفحات السحرية وتعطرت المجالس في عرف أخبار الأخيار الزكاة المسكية اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خشوعا صبرا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا الله وصل الحاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا وأولادنا العلماء من أهل العلم واجعلنا وإياهم من أهل العلم والخير والقرآن واجعلنا وإياهم من أهل العلم ولا تجعلنا وإياهم من أهل العلم
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa عفوا كما ربنا سنة. اللهم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. اللهم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. اللهم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقنا من الثمرات. ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا وترحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة يا أجل صلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.